Ahora aquí estamos grabando nuevamente. Aquí están preparando la fogata del turista, los compañeros de trabajo. Ahí van a hacer el show artístico. Esta es una fiesta que se prepara todos los años, que se llama la fogata del turista. Aquí pues, con los socios, el buzo mariscador que está allá, el telégrafo. Los hombres saben aquí la cosa del mar. Ahí donde está el caballero gorro, donde están haciendo las pescadas, a los weones que están haciendo tenés que ir a revisar, como en la faena del pescado. Abajo por aquí de casa. Están llegando los telégrafos, los que van a grabar.